الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله، المبلغ عن الله ما أمره بتبليغه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وعافية الأجسام وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Hadirin sidang Jumat yang mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, yang memuliakan kita untuk masih diizinkan mengabdikan diri kita kepadanya, yang mana apa yang kita lakukan ini adalah untuk simpanan kita di akhirat, rumah yang kekal, abadi, dan di sanalah penentuan hakikat kehidupan. Apakah orang itu adalah orang yang beruntung ataupun orang yang merugi. Allah Subhanahu wa taala mengutus baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk keselamatan kita, baik di dalam kehidupan dunia ataupun akhirat. Maka Allah utus beliau dengan segala kesempurnaan yang ada pada makhluk-makhluknya. Allah pilih beliau yang terbaik, Allah pilih beliau yang teristimewa dibanding makhluk-makhluk yang lainnya. Akhlak beliau telah dipuji oleh Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sungguh engkau wahai baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sangat mempunyai budi pekerti yang agung. Allah Subhanahu wa taala memuji beliau dari apa yang banyak dipuji oleh Allah, baik di dalam akhlaknya ataupun dalam perangainya atau dalam fisiknya beliau sallallahu alaihi wasallam. Tentu hadirin, karena beliau mengatasnamakan utusan Allah, Rasulullah, utusan bukan sembarang utusan, tapi utusan Allah yang maha sempurna, Allah yang maha agung, Allah yang maha perkasa. Allah tidak ada Tuhan kecuali Allah. Maka beliau sallallahu alaihi wasallam sebagai utusannya, kita tidak banyak sulit untuk kenal kepada Allah, namun Allah ciptakan seorang makhluk yang sama dengan kita, akan tetapi kemuliaan beliau kita tidak bisa jangkau, tidak dapat dijangkau oleh manusia, padahal beliau juga sesama manusia. Maka dikatakan beliau basyarun, beliau manusia, la kal bashar, akan tetapi tidak seperti manusia-manusia biasa. Coba keistimewaan yang ada pada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, di antaranya keringat yang keluar dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ketika beliau sedang tidur, maka keluar keringat dari tubuh beliau. Maka seorang yang membantu beliau, Ummu Aiman, diam-diam ketika Rasul sedang dalam keadaan tidur, maka keringat beliau diambil, dikumpulkan di dalam satu botol. Ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam terbangun, beliau melihat keadaan, maka ditanya, untuk apa melakukan ini wahai Ummu Aiman? Maka Ummu Aiman mengatakan, ini aku lakukan untuk menjadi minyak wangiku. Wangi keringatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan berapa banyak riwayat-riwayat yang menjelaskan tentang para sahabat mengambil kesempatan untuk mendapatkan keringatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam karena keringatnya itu wangi. Bahkan berapa banyak orang-orang yang pada saat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berkeringat, kemudian keringatnya itu menyentuh para sahabat, maka sahabat itu berjalan, sahabat itu diketahui tadi sahabat ini berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena wangi keringatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menempel kepada tubuh orang tersebut. Hadirin rahimakumullah, sudah sejauh manakah kenal kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sudah sejauh manakah pengetahuan kita kepada makhluk yang diciptakan oleh Allah dengan kesempurnaan? Para sahabat radhiyallahu anhum sangat mengagumi dan sangat memuliakan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita katakan kita cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka pertanyaannya sudah berapa persen, sudah sejauh mana kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibanding para sahabat? Ada seorang sahabat yang bernama Zaid bin Dathinah. Ketika itu dia ditangkap oleh orang kafir Quraisy dan dihukum dengan hukuman mati. Maka sebelum dihukum mati, Zaid ini ditanya, bagaimana kalau engkau kami balikan kepada keluargamu, engkau kami pulangkan untuk berjumpa kepada keluargamu, hidup bersama keluargamu, tapi sebagai penggantinya bawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke tempat ini sebagai penggantimu. Sahabat ini diajarkan untuk berkhianat. Sahabat ini diajarkan untuk berkhianat, dirinya diselamatkan, tapi sebagai penggantinya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka spontan sahabat ini mengatakan, demi Allah, saya tidak akan bisa duduk bersenang-senang dengan keluarga kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tertusuk duri. Kalau para sahabat tahu Rasul sallallahu alaihi wasallam tertusuk duri, para sahabat tidak akan bisa duduk bersama keluarga bersenang-senang, bersendau gurau. Inilah yang ada dalam kalangan para sahabat, tidak sanggup menyaksikan apabila Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan menderita. Maka pimpinan daripada kafir Quraisy itu mengatakan, ma ra'aitu ahadan yu'azzimu ahadan, aku tidak pernah melihat seorang mengagungkan orang lain, mithla ma yuhibbu mithlu ma yu'azzimu ashabi Muhammad, mithlu ma yu'azzimu ashaba Muhammadin Muhammada. Demi Allah, aku tidak pernah melihat seorang mengagungkan orang lain sebagaimana para sahabatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini keadaan para sahabat. Bahkan di dalam perjanjian Hudaybiyah ada seorang daripada kafir Quraisy memancing omongan. Sudahlah, wahai Muhammad, kamu tidak usah peduli kepada kawan-kawanmu. Ini kawan-kawanmu akan berkhianat kepadamu. Maka beliau sallallahu alaihi wasallam melihat kejadian itu, menyaksikan para sahabat yang kebiasaan mereka para sahabat
marah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, marah para sahabat lain-lainnya, dan orang kafir itu pun menyaksikan ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan berwudu, maka wudunya tidak jatuh kecuali di telapak tangan mereka, dipeperkan ke tubuh-tubuh mereka. Bahkan ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan ludah, maka ludah itu tidak jatuh kecuali ke tangan para sahabat, diambilnya untuk bertabaruk, dipeperkan ke tubuh-tubuh mereka para sahabat. Dan ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam memerintahkan, maka para sahabat segera melakukannya, dan mereka para sahabat tidak ada yang berani menatap wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini diriwayatkan hal ini di dalam kitab Sahih Bukhari. Maka pimpinan daripada orang kafir itu mengatakan, aku telah muter keliling dunia, aku melihat bagaimana para raja dihormati oleh rakyatnya, tapi demi Allah aku tidak pernah melihat seorang pemimpin dihormati oleh rakyatnya sebagaimana Nabi Muhammad SAW dimuliakan oleh para sahabatnya. Hadirin rahimakumullah, untuk apa kita diperintah cinta kepada Rasul SAW? Ketahuilah, cinta itu adalah ruh. Agama ini didasari dengan cinta. Ruh di dalam Islam adalah cinta. Apabila seorang telah merasuk dan masuk ke dalam jiwanya cinta Allah, cinta Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka disitulah akan tampak kejayaan umat Islam. Karena kalau sudah cinta, maka dia akan rela berkorban. Dan tentunya umat Islam ini diajarkan kita untuk mengorbankan hawa nafsu dan mengalahkan hawa nafsu, ikut kepada apa yang diinginkan oleh Allah, dan itu adalah jalan petunjuk yang baik, jalan petunjuk yang terang, dan memberikan keselamatan dunia akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bukakan hati kita. Allah berikan gerakan-gerakan pada kita di dalam peringatan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hari kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita semarakkan, kita ambil momen maulid ini untuk kesempatan memberikan kecerdasan kepada umat, memberikan pengetahuan kepada umat, menerangkan bagaimana kemuliaan Nabi Muhammad, menjelaskan kepada umat keagungan Nabi Muhammad. Maka apabila ini masuk ke dalam umat, itu adalah spirit besar, power besar untuk kebangkitan umat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan negara kita ini negara yang makmur, yang terjaga, yang terjauh daripada penjajah-penjajah yang zahir dan batin, dan dijadikan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, والله سبحانه وتعالى يقول بقوله هدى المهتدون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآيات وذكر الحكيم وتقبل منا تلاوته إنه هو السميع العليم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله خصوصا الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وستة الباقين ورضي الله عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات يا رب العالمين. اللهم عافنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاح وصلاح الإسلام والمسلمين ولا تهلكنا وأهلك من في هلاك صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم وارفع عنا وعن المسلمين الأعداء والبلاء والغلاء والزنا والزلازل والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.